Tukkuli. Taavili. Sammali. Silja. Unua. Tukku. Tukku. Tina. Suaq. Haluu meeraqatikka, qanoq ippisi? Ajunngilagut. Ullumikkummita Upaluk Mikilu sussappat? Atuagaq Karius aamma Baktus nanginnera naaneralu Dorthep atuassavaa. Siunissaq pillugu takorluukkersaarusiortut meeqqat takussavagut. Ia, immaqa aappakaaqalissaaq. Ii, taannaqa. Silaannaap kissatsinneranit nannut qanoq innersut malinnaaffigissavagut. Prinsessiutigut tamatumuuna nuannisannguatsiarput. Karius aamma Baktus nanginnera. Kigutit nakorsaanni. Jensip kigutini saleriaramigit kiguserivallaarunnaarpoq. Kisianni ajorunnaavinngilaq, tassami kigutai sulloqarput. Ullaanngulersorlu inueraqqanaasiit suleqqilerput. Taava Jensip anaanaa isumassarsilluarpoq, tassalu kapitali pingajuanni oqaluttuarineqarpoq kigutit nakorsaaniinneq. Sooruna taamak narrassimaartigaat? Perlilerpunga, Karius akivoq. Aa, erniinnaq mamartunik isertoqarunnarsissaaq, Baktus akivoq. Naamik, neriunartoqanngivippoq. Immaqa Jens oqaluukkaluarutsigu iluaqutaassagaluarpoq. Uumaanga, Karius oqarpoq. Oqaatsivut naalassaarpai. Marluulluta ataatsikkut suaaraluarutsigu immaqa tusaassagaluarpaatigut, Baktus pilerpoq. Qanoq suaassavarput? Suaassavarput kaaginik tunguarnitsunik piumalluta. Qaami misileriartigu, Karius oqarpoq suaartaleqaallu. Qaa, kaagiguppugut, qaa, kaagiguppugut, aatsarit. Tusaasaqarpit? Karius aperivoq. Oqartoqarpallappoq, Baktus tupaallaqaluni akivoq. Qanoruna oqartoq? Oqarpallappoq aatsarit. Ila eqqumiissusia, Karius pilerpoq. Immaqaana iffiortup Jens aatsaqqugaa? Baktus nuannaarluni akivoq. Immaqa suaartariaratta iluaqutaavoq. Takuat aatsarpoq, neriuppunga sukkoqarluassasut, Karius oqarpoq. Utaqqigaluarput kisianni nerisassanik saqqummertoqanngilaq. Baktus aasiit utaqqisinnaajunnaarpoq. Sooruna taamak sivisutigisumik aatsarsimagaluartoq, nerisassanik takkuttoqanngitsoq. Aakakkaa qaammarami, Karius oqarpoq. Soorlu seqinersuaq nuillartoq. Qaqillutit takoriaruk qanoq pisoqarnersoq. Baktus aapparmi tuiinut qaqeriarluni tamanut qinertuatsianngorpoq. Takusaqarpit? Karius aperivoq. Kaa, qarna silatinnguani qullersuaq qaamangaarami ajornaqaaq, seqinermit quleriarluni anneruvoq. Allamimmi saqqumisoqarpaa? Karius annilaangarpaloqaluni aperivoq. Aamma angut qaqortuni atisalik qarngata silataatunginnguaniippoq, Baktus akivoq. Arraa, tassa kigutilerisoq. Jensi, aatsariarit. Kigutitut putorpassuaqarput. Kigutilerisut navianarpaat? Ilaana tassa ajornerpaat. Tamakkua uagut illugut aserortertarpaat misissorlugillu. Aa, Karius annilaangaqaanga. Sunaana aamma qatimaluttorsuaq? Karius aperivoq. Suunersoq qillertorsuaq sakkortoorujussuulluni kaavittoq, Baktus oqarpoq. Arraa, tassa qillerutaa. Aa, ila qanilliartuinnarpoq, qanoruna iliorniassaagut. Ikiortigut, tikileqaatigut. Qimaaniarta, Baktus, qaaniarit, qaa, qimaapallanniarit. Baktus pissiinnavik aqqarpoq marlukasiullutillu qinngorparterput. Erlippaallu tunorlersaata tunuanut toqqorlutik pisullu quarsaarsimaqalutik isiginnaalerlugit. Tamakku isiginnaartillugit kamakkaluttuinnarput. Kariusiaa, takoriaruk, illutsinni aamma qillerilerpoq. Aa, kamangaarama innattaatissaannanngungajavippunga. Qillerutaa keeriartigu, Baktus pilerpoq. Naamik, iluaqutaanavianngilaq, Karius akivoq. Manngerpallaaqaaq. Assaasigut keeriartigu, Baktus oqarpoq. Iluaqutaanavianngilaq. Silammut pisseriarluta qanganut pisinnaavugut kigutaanilu ikuttaalluta, Baktus suaarpoq. Kamavikaseqaaq. Baktusiaa kigutilerisut akiorneq ajornaqaat. Aa, silarsuarmi tamarmi kigutilerisoqarsimanngikkaluarunitoq. Takua aamma imermik serpalertaalerpoq. Aa, sooruna aamma taamaaliortoq, Karius oqarpoq. Karius, takuuk, tulorissap ammarnera misissulerpaa. Illunnguara taamatut kusanartigisoq, aa, orneriarlugu assaasigut kiissaqaara. Baktus, naamik, imermik serpalertarlutit anisissavaatit. Haa, takkuuk, aamma illit illuit isertarfia misissulerpaa, Baktus suaarpoq. Karius kamannermik sussaajunnaangajalluinnarpoq. Taamaaliorunnaarniarit uuma. Kigutilerisoq. Suliat unitsinniaruk. Tusaanngivippaatit, Baktus oqarpoq. Tusaajumanngilaanga, Karius akivoq. Tassalu kingusissooreerpugut, Baktus oqarpoq. Tassa inerpoq. Takkuat illunnguarigaluara isikkivigeruttortoq, maanna suerutivippoq. Naammi uanga illorsuara, Karius pilerpoq. Aamma peerussimavoq. Sunnguamik sullumik iserfissaarussimavoq, Karius oqarpoq. Sumi unnuissaagut, iserfissaaruppugut. Aa, kigutilerisoq, ee, inupalaarsuaq. Maanna suutaaruppugut, nerisassaaruppugut, aamma qasoqisugut innarfissaaruppugut. Jensi mamakulinnari. Merlisarpunga. Unnukkut Jens kigutilerisumiit angerlarpoq. Kigutini ilaartorneqarlutik sulluerummata kiguseriunnaaramilu nuannaaqaaq. Kisianni Karius Baktusilu qanormi ippat? Atugarlioqaat. Kapitalimi tassani tusaassavarput qanoq naggateqarnersut Ila ullut inuuffivut ajoqaat, Baktus. Ilumoorputit, atugarlioqaagut. Tungusunnitsitugassaqarnatalu inissaqarnatalu. Ajoq, Karius nillerpoq. Ajoq, Baktus oqarpoq. Uani teqeqqumi immaqa unnuamut sinissinnaagaluarpugut, Baktus pilerpoq. Taama kaatsigalunga sinissinnaanngilanga. Takkuuk, Baktus suaarpoq. Jens aatsarpoq, immaqa mamartunik isertoqassaaq. Mamartoqarnissaa qularivippara, Karius oqarpoq. Najummisinnaagumma qaqillunga alakkassavara, Baktus oqarpoq. Kariusip ikiorlugu qaqitippaa. Takusaqarpit? Aap, takuuk. Aa, ajussusia, aa. Sunaana? Karius aperivoq. Kigutit saligutaat, takuuk, iseqqileqaaq. Baktus tuaviorsinnaanini tamakkerlugu pulateqqippoq. Qanoq iliussaagut? Pulaffissaqarnatalu, Karius oqarpoq. Toqqorfissaqarnatalu, Baktus oqarpoq. Jensia asu, inuaqqat ataatsikkut nillerput. Kingorna naalliutseqqissanngilatsigit, neriorsorpatsigit kingorna naalliutseqqissanak. Kariusiaa toqqortariaqarpugut. Taamalu oqartut kigutit saligutaat tarsiallaannaq qaputseqaluni sanioqquppoq. Ikiortissannik, ikiortissannik. Kigutit saligutaata nassatarilerpaannga, Baktus suaarpoq. Baktusiaa ataniarluarniarit. Naamik, sapivippunga, ikiortissannik. Kigutit saligutipalaarsuat peerniarit, ikiortissannik. Kisianni suaartarneri iluaqutaanngillat. Maanna pulaffigisinnaasaannik sullueruppoq. Taamaattumillu kigutimik saliinerani silammut sarfaassaapput qapuk imerlu ingiaqatigalugit. Erngup kuuffiatigut silammut sarfaassaallutik imarsuarmut anillakaapput, tasamanilu kigutinik allanik illuliorfissaminnik qinerlerlutik. Kariusikkut Baktusilu naakkinaraluarput, kisianni kinaana nuannaartorujussuaq? Tassa Jensi. Tassami taassuma kigutai maanna naalliutsitsisoqarunnaarput. Meeqqat imatut kigutigissaartassaasi. Atuagaq naavoq. Bambi, nuannisarpit? Atuareerpara Karius aamma Baktusi. Uanga tassa sianiikkusi. Oqaluttualaarniartunga-una ippassaaneerlunga arpassuataaruttorlunga orloriasaarama tupilupilluunnerlunga nulukkut. Angerlarama takugakku aappalaaq tupilupilupilu soorlu tassa aappakaat itsia. Inatsisartut pillugit appipunga aasoqartarpianngitsumik, rapperpunga ajoqartarpianngitsumik, kikkipunga tamakku tungaatigut asukakkapunga. Hans Enoksen takulillarakku sisamikanassuk akornanni, taava apeqaaralu soorlu taakkunani akivaanngulatuka assigigakkit, qinertarpakka nalligigakkit, taakkunani assiligakkit, taakkulu aaku piniakkit akii naparutissaat assiliappit takukataavillutit Asseqigakki qinequsaarlungalu nalleqigakki atatiinnarpakka nalligigakki. Sooruna aamma asseqimakki tallami uani illit pigakki qaquguna paasinerpasik paasinngilaq sooq asseqimakki. Kaaro, rapperlaqqittutit. Qujan. Spider-Man. Upaluk? Ja? Illit arlaata ersinalaartumik oqaluttuunnikuuaatit. Suu, aana kunni tukkugaangama ilaannikkut oqaluttuuttarpaanga pissanganartumik ersinalaartumilluunniit. Illimmi Miki? Ja, oqaluttuassaqartunga-una uanga. Aa, oqaluttuarniarit Miki. Ila uanga-una ajama oqaluttuukkaminga ersinalaartoq pissanganartoq. Ilaqutariinngooq nunanut kiattunut feriarlutik aallarsimapput hotelimi najugaqarlutik. Nukappiaqqat marluk qatanngutigiit immikkut sinittarfeqarsimallutik. Taava unnukkut sinillutik matu kasuttormat nukappiaqqap aappaa itersimagami. Matu ammaramiuk inoqanngitsoq. Gangimut qinerluni takuleriallarsimavaa niviarsiaraq tarrittoq. Taava eqqarsarsimagami pinnguaqatissaaruttoq. Ornikkusuummersimagamiuk malippaa. Gangersuaq naagamiuk majuartarfikkut ammukarsimasoq takugamiuk maleqqippaa. Takanani kælderimiittoq sunaaffa. Kælderimut iserami ujalerpaa takusinnaanngilaali. Taava nipi tusaalerpaa. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Sumiippinuna toqquuppinga? Taava nipi tusaaqqippaa. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Taava sumiiginnarpinuna? Suit, kinaavit, pinnguaqatissaaruppit? Taava qulleqamippoq tassalu isigisaarulluni. Qinngasaarinak. Taava eqqaalerpaa unnuaasoq ersiummerluni, qummukapallanniarluni. Taava matu ujaleramiuk nassaariniarsaralugu taamaalisorlu. Paq, na, tupatseqaama Miki. Ila pissanganaq. Pissanganartorujussuuvoq kisianni ersinalaaq. Uanga tulliani oqaluttuassaanga. Meeqqat, bye. You're such a big star to me. You're everything I wanna be. But you're stuck in a hole, and I want you to get out. I don't know what there is to see, but I know it's time for you to leave. We're all just pushing along, trying to figure it out, out, out. All your anticipation pulls you down. When you can have it all, you can have it all. So come on, so come on, get it on. I don't know what you're waiting for. Your time is coming, don't be late. Hey, hey, so come on, see the light on your face. Let it shine, just let it shine. Let it shine. Stop, stop. Nunarput ukiatseqigami ima qaffassagaluarpat pikani qaqqat qaavani illuliartariaqassaagut. Immaqa aamma orpissuaqalissaaq iipilanik vindruanillu naasartunik. Ia, immaqa aappakaaqalissaaq, ii, taannaqa. Mobiiligut oqaluutiinnartalissavagut, aanakkugut tappiillippata iluarissaqaat. Immaqa aamma PlayStationimut isiinnartalissaagut taqqamani sumukarsinnaallutaluunniit. Illit sumukarusuppit? Danmarkimut. Ii, sumummi? Japanimut. Sooruna Japani? Japanimi atortorissaarutit nutaanik sanaartortut alakkarlugit. Immaqa aamma spillit takunikuunngisagut spillissavakka. Immaqa aamma iisartakkanik iisiinnarluta allanngortalissaagut.